Ya, inilah jalan menuju Desa Pulau Bungin. Yang lumayan terjal, becek akibat hujan semalam. Duh. Anak-anak sekolah jalan kaki. Di sana ada Pulau Panjang. Gapuranya hancur, entah tahu siapa yang hancurkan. Ini dia Depron Desa Pulau Bungin terus tuh. Ini ayo balik. Tiba-tiba ada abang sekolah. Inilah dalamnya Desa Pulau Bungin, desa terpadat di dunia. Nah, abang ke sini. Menuju ke rumah. Ini adalah lokasi baru, namanya lokasi baru. Lokasi baru ini lokasi Timbun. Sampai rumah kita. Terima kasih, jangan lupa subscribe-nya dan komennya.